Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom nkauj muam phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau nyob rau hnub no kuv tus kheej los yog kuv dab neeg tub rog kuj muaj lub caij lub nyoog, lub sij hawm no tau rov qab los ntsib nej sawv daws dua thiab. Es kuj tseg tau ntev loo no kuv tsis tau los tham dab neeg rau peb sawv daws tau mloog lawm. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv yuav rov qab los tham txog ib zaj dab neeg ntawm no uas yog hais txog ntawm tus hma dawb liab quav tw los yog tus hma dawb liab tw na. Es kuj yog ib zaj uas zoo mloog thiab lom zem, kuj yog tshwm sim nyob rau xyoo 1987 lawm. Yog li ntawd ces kuv muab pib los yog muab tham rau peb sawv daws tau mloog xws li tom qab no. Nyob rau xyoo 1987 ntawd txawm muaj ib lub zos hu ua lub zos Tiaj Pas Dej Ntshiab no. Nyob rau hauv lub zos Tiaj Pas Dej Ntshiab hauv no no mas yog muaj txog li rau xya caum yim kuj yog coob kawg nkaus li lawm thiab. Kuj nyob lom zem xaus npo tej niam txiv kwv tij neej tsa thiab tej me nyuam yaus mas thaum sawv ntxov tsees mas sawv los qw los los vab vab mas lom zem ntws yeej tsis nco qab txhawj txog txoj kev tsis tau luag los yog txoj kev txaus ntshai, los yog txoj kev uas muaj dab muaj tsov los mus tom tib neeg los yog mus tom tej nyuj twm kiag li. Vim hais tias nyob rau hauv lub zos Tiaj Pas Dej Ntshiab ntawm no no mas nyob rau puag tim tej ntug zej ntug zos mas yeej tseem yog hav zoov txwj hav zoov los loj loj tsaus nti, yeej tseem muaj tej tsiaj phem thiab tsiaj tsis nyaum tsiaj heev, xws li tsov qus los yog hma qus thiab daim sai tej ntawd mas yeej tseem muaj coob heev nyob raws rau puag tim tej laj roob, nyob rau puag tim tej ntug zej ntug zos ntawd, yeej los mus ncig qee pliag qee pliag txog rau puag tim tej thiab. Ces nyob rau hauv lub zos Hmoob no txawm muaj ib tug yawg Hmoob nws lub npe hu ua yawg Xob Kav no. Yawg Xob Kav mas yog ib tug yawg Hmoob loj siab ntshua thiab yog ib tug txiv neej Hmoob uas nquag nquag tas zog, nyiam nyiam mus yos hav zoov thiab nyiam nyiam mus laij rau hav zoov hav tsuag. Nws nyiam nyiam coj phom taug kev mus tua nas tua noog rau puag tom tej yam kev uas yog lub sij hawm thaum nws mus liaj mus teb ntawd thiab. Ces txawm nyob los muaj ib hnub txawm muaj ib pab Fab Kis muaj li rau leej, txawm cab tau ib leeg ib tug hma nyob rau ntawm tes tuaj, yog ib co hma dawb nkaus nkaus xwb. Tab sis muaj ib tug hma uas yog tus zoo nkauj dua ntais, yog tus hma liab tw los yog tus hma tw liab, yog ib tug hma uas zoo nkauj kawg nkaus li. Ces yawg Xob Kav no txawm nug pab Fab Kis ntawd hais tias, Ub cov npawg, nej cab cov hma ntawm ko tuaj mus dab tsi? Ces cov Fab Kis ntawd txawm teb kiag rau yawg Xob Kav hais tias, Ub kwv tij Hmoob, twb yog peb rau leej Fab Kis no, peb cab cov hma no tuaj mus muag seb puas muaj neeg pab peb yuav, es peb tau kis puas nyiaj los yog tau me ntsis nyiaj coj mus yuav khoom nyob rau peb sab teb chaws no. Ces thaum lub caij nyoog los yog lub sij hawm uas tus yawg Xob Kav tau hnov nkawd tej lus li no tag ces tus yawg Xob Kav no ntsia tus hma tw liab ntawd mas yog ib tug hma uas zoo nkauj thiab loj heev, thiab yog ib tug hma uas ntxim li yuav paub tab thiab yuav hnov xaiv kawg nkaus li thiab. Ces yawg Xob Kav thiaj li nug kiag tus kwv tij Fab Kis uas cab rawv tus txiv hma uas tw liab ntawd hais tias, Tus hma no puas yog koj tus? Thaum no los nws kuj teb kiag hais tias, Yog kawg, tus no yog kuv tus txiv hma uas kuv yeej ib txwm yug nyob rau tom vaj tom tsev, yog ib tug hma uas tshim txiaj thiab paub tab hnov xaiv kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm uas yawg Xob Kav tau hnov tus kwv tij Fab Kis uas cab rawv tus hma tw liab ntawd kuj hais li ntawd rau yawg Xob Kav thiab, ces yawg Xob Kav thiaj li nug kiag tus nqi hais tias yog tus nqi npaum li cas. Tus kwv tij Fab Kis ntawd thiaj li teb kiag rau yawg Xob Kav hais tias, Yog kuv tus hma no koj muab tau peb choj rau kuv xwb ces kuv yeej txaus siab muab kiag rau koj ntag. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no yawg Xob Kav thiaj li rov qab los mus rau hauv vaj hauv tsev, thiaj li rov qab mus nrhiav thiab tshawb tsuag tsuag tau yawg Xob Kav peb choj nyiaj coj los cev kiag rau tus kwv tij Fab Kis ntawd tag nrho. Ces tus kwv tij Fab Kis ntawd thiaj li muab kiag nws tus hma dawb liab tw ntawd cob kiag rau yawg Xob Kav tes. Ces tus kwv tij Fab Kis ntawd thiaj li txawm plhws plhws tus txiv hma ntawd ob peb lwm ntawd lub taub hau, ua kua muag poob ncuav nthav zoo li nws hlub nws tus txiv hma kawg nkaus li thiab. Tab sis thaum no ces nws twb muab muag kiag rau yawg Xob Kav lawm, ces nws thiaj li ua ib siab so kiag kua muag tag nrho, nrog kiag nws pab phooj ywg uas cab rawv cov hma dawb ntawd taug kev hla dhau plaws hauv yawg Xob Kav nkawd lub zos mus dhau rau lwm lub zos lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog pab Fab Kis los yog rau leej Fab Kis ntawd dhau mus lawm, ces yawg Xob Kav thiaj li muab kiag tus txiv hma ntawd coj los mus khi kiag rau ntawm nws lub tog tsev tag nrho. Yawg Xob Kav thiaj li nkag nplho mus rau hauv tsev lawm. Ces ib nyuag pliag ntawd yawg Xob Kav thiaj li tawm plaws los nqa tau ib lub tog los mus zaum nyob rau nraum zoov, ntsia thiab saib tus hma ntawd. Tus hma ntawd mas yeej dhia paj paws tej niag paj paws siab siab, zoo li yuav dhia kom dim ntawm txoj hlua los yog tus ncej uas yawg Xob Kav muab khi ntawd yuav dhia mus caum nws tus tswv ntag. Tus hma ntawd mas yeej ntsia ntsoov txoj ncauj ke uas nws tus tswv los mus dhau rau puag tim ntug zos ntawd, mas yeej nyooj tej niag suab thiab dhia tej niag paj paws ntsos, zoo li nws yuav dhia kom dim ntag. Ces thaum no yawg Xob Kav thiaj li mus plhws plhws tus hma ntawd lub taub hau, thiab hais kiag rau tus hma ntawd hais tias, Me kwv hma los yog hma na, koj los nrog kuv nyob lawm, kuv yeej yuav hlub koj tas ntua li koj tus tswv hlub koj. Kuv muaj qaj muaj tsuag los kuv yeej yuav pub koj noj na, es koj tsis txhob caum koj tus tswv lawm. Ua siab hlo los nrog kuv nyob, kuv mam li hlub koj, kuv mam li coj koj mus laij rau puag tom tej hav zoov hav tsuag. Kuv yuav coj koj mus rau txhua txhia txoj kev uas kuv mus na. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd tus hma dawb ntawd thiaj li ua txuj txwv. Ces tus hma dawb ntawd thiaj li qhau cev pw rau hauv av thiaj li tsis dhia paj paws ntxiv lawm thiab. Ces hnub no yawg Xob Kav nws tus kheej thiaj li nyob nyob rau hauv tsev ib hnub tawm rau tag kis kaj ntug hnub tshiab ntawd, yawg Xob Kav mus rau nram liaj nram teb los yog mus rau puag tom tej liaj tej teb. Ces yawg Xob Kav thiaj li cab kiag nws tus txiv hma dawb ntawd nrog kiag nws mus rau puag tom tej liaj tej teb lawm. Ces yawg Xob Kav nws txawm coj ib rab hneev nti taug kev mus thiaj li tau tua nas tua noog thiab. Ces yawg Xob Kav txawm cab nws tus txiv hma dawb liab tw ntawd mus txog rau puag tom ib lub vos hav. Yog ib lub vos hav uas muaj muaj nas muaj noog coob coob kawg nkaus li. Ces yawg Xob Kav nkawd mus txog ntua rau hauv lub vos hav hauv, ces yawg Xob Kav txawm ntsia zoj muaj ib tsob ntoo qhuav nyob rau nram qab ke, muaj ib tug ntsis ntoo los yog ib tug ceg ntoo nyob rau puag saud siab thaj tsam li ru tsev ntawd. Txawm muaj ib tug noog ya mus tsaws rau saum tus ceg ntoo saud mas xyuam xyuam yaj tas zog. Ces yawg Xob Kav txawm xav zoj hais tias cia yawg Xob Kav sim tua tus noog ntawd seb tua puas tau. Ces yawg Xob Kav thiaj li nta kiag nws rab hneev muab xib xub nruab kiag rau. Ces yawg Xob Kav thiaj li tsom ncaj ncaj mus rau puag saum tus ntsis ntoo saud, tsom ncaj ncaj mus rau tus noog. Ces yawg Xob Kav thiaj li tua nyem xa tib teg nrov nthawj hauv no xwb ces tus xib xub ya loo ntseg ntsees mus xa tib teg chob kiag tus noog ntawd ncaj ncaj rau hauv siab. Ces tus noog ntawd thiaj li poob kiv luas puag saud los nrov tsuag rau nram qab ke nrad. Ces yawg Xob Kav nws tus kheej thiaj li dhia ceev nrooj mus khaws nkaus tau tus noog ntawd coj los rho kiag tus xib xub rau tag nrho. Yawg Xob Kav thiaj li muab kiag tus noog ntawd pov rhees rau tus hma ntawd noj tsuag tsuag tag nrho. Yawg Xob Kav thiab nws tus hma dawb liab tw nkawd ob leeg thiaj li tau taug kev ncaj qha mus rau puag tom liaj tom teb lawm. Ces hnub ntawd yawg Xob Kav thiab nws tus txiv hma dawb liab tw nkawd txawm mus rau puag tom teb ib hnub. Yawg Xob Kav ces mus ua ua teb ib hnub tsaus ntuj, tshav ntuj ces twb ntab hav ci ntua rau puag saum npoo roob lawm. Yawg Xob Kav thiaj li cab nws tus txiv hma dawb liab tw nrog yawg Xob Kav taug kev rov qab los mus rau puag tom zej tom zos lawm. Ces yawg Xob Kav lub neej ces yeej mus ua teb cab rawv tus txiv hma ntawd mus rau ub rau no. Yog hais tias muaj qee thaum lub sij hawm twg yog hais tias muaj tej kev phom sij yuav los mus raug rau yawg Xob Kav lawm, ces yawg Xob Kav tus hma dawb yeej xub los mus ceeb toom los yog mus qhia rau yawg Xob Kav paub hais tias yuav muaj txoj kev tshwm sim rau yawg Xob Kav nws tus kheej es kom yawg Xob Kav nws tus kheej ceev faj. Ces yawg Xob Kav nws tus txiv hma dawb liab tw ntawd los yeej pab tau yawg Xob Kav zoo kawg nkaus rau txoj kev uas yuav muaj txoj kev tshwm sim rau yawg Xob Kav nws tus kheej ntawd. Ces yawg Xob Kav nws tus kheej kuj tau ib txoj kev pab los ntawm nws tus txiv hma dawb. Ces yawg Xob Kav kuj zoo siab hlo thiab ua tsaug kawg nkaus, nws yeej tsis khuv xim nws peb choj nyiaj uas nws tau them rau tus yawg Fab Kis ntawd kiag li. Qhov tseeb tiag lawm tus yawg Fab Kis uas muab tus txiv hma dawb liab tw ntawd muag rau yawg Xob Kav ntawd, tus yawg Fab Kis ntawd yog ib tug tub ntsuag uas txom txom nyem nyob rau hav zoov hav tsuag, tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis muaj leej twg hlub. Ces tus yawg Fab Kis ntawd thaum nws me nws thiaj li mus nyob nyob rau hav zoov hav tsuag nyob rau nruab liaj nruab teb. Ces nws thiaj li mus khaws tau tus hma ntawd coj los tu puag thaum tus hma ntawd tseem me me, los mus txog ntua rau thaum tus hma loj tiav txiv. Ces tus yawg Fab Kis ntawd kuj loj hlo tiav nraug lawm thiab, nws kuj mus tham tau ib tug me nyuam hluas nkauj Fab Kis, tab sis nws tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj coj los mus yuav poj niam, coj los mus yuav poj yuav sev rau nws xwb, ces nws thiaj li tseem tsis tau yuav poj niam. Ces thaum lub sij hawm uas nws coj tus hma ntawd coj tuaj mus muag rau yawg Xob Kav tag, ces nws thiaj li tau nyiaj coj los mus yuav poj niam yuav poj yuav sev rau sab Fab Kis teb lawm. Ces zaj dab neeg tus hma dawb tw liab ces kuv tus kheej kuj muab nws tham coj los mus cheem tseg li no ua ntej. Es tom ntej no mus yog hais tias kuv tshawb tau thiab nrhiav tau lub ntsiab lus zoo, es tsim nyog muab tham txuas ntxiv mus rau ntu ob los kuv tus kheej mam li muab tham txuas ntxiv mus rau ntu ob rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Ho yog tias tsis muaj lawm los peb tsuas yog mloog los mus xos rau ntu ib no lawm xwb. Es nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus uas los koom kuv zaj dab neeg ntawm no. Yog cov uas los koom kuv zaj dab neeg ntawm no tag lawm ces thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej. Nyob zoo nej sawv daws.